ʻOku lolotonga. Testing. Mālō. ʻOku ou tui mahalo mei vave eni pea tau kamata, ko mei tau kamata he 6, mahalo kiʻi fakaʻosiʻosi mai pē ʻetau meʻatokoni. Mou kātaki ko kimoutolu ko ena ʻoku kei tuʻa, mou kātaki ʻo mou meʻa kātoa mai ki fale ni, kuo tau tōmui he kamata he efiafi ni. Okay. Pea kātaki e kau leka, ke mou meʻa kātoa mai kau leka ia, ko e ongo foʻi tēpile ʻe ua ko ē, ko e tēpile e kau leka, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kei toe ke nau kiʻi tōmui mai. Kae haʻu kātoa e kau leka ki he foʻi tēpile ko eni ʻe ua ko eni. Kātaki. Mou kātaki mai. Tēpile faʻahi ko eni. Faʻahi ko eni, mou kātaki mai ki he faʻahi ko eni kei lava ai. Kae ʻomai kau leka ki muʻa ki he tēpile ko eni, ē. Waymaker, miracle worker, promise keeper. That is who you are. That is who you are. Lift up your hands. He's a waymaker, promise keeper, light in the darkness. My God, my God. Waymaker, promise keeper. That is who you are. Has he said anything to you? He's always on time. He's a way maker. He's never late. It doesn't matter how long it takes. He always comes out on time. Lift up your hands and worship. We worship you. Lift up your hands. Let's sing it to him. Just them. Come on, Waymaker. Mālō. ʻOku ou tui mahalo kuo tau maau. Maau mo e tamasiʻi birthday he ʻaho ko eni. Maau mo e ongo fāmili foʻou naʻe faʻu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole eni ki he faifekau, Barry, ke ne haʻu ʻo kamata atu ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu. Tapu ange mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pehē foki ki he ongo meʻa mali, mo e ongo fāmili, mo e fāmili hono kotoa ʻoku tau heni, mo e ngaahi maheni, tau lava mai ke fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho fakafiefia ko eni. Pea kuo lava atu e ʻaho mahuʻinga ko eni, fakahoko e mali ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai e talamonū ki he ongo meʻa mali. ʻOfa ke mo kamata ha fāmili tāpuaki mei he ʻaho ni ʻo fai atu. langi ʻi he fai ʻa e laka kuo mou fai he ʻaho ni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia kuo fakahoko he ʻaho ni. ʻA e ouau ko ia e kovinānite ke fakahoko e mali he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ngata ai pē foki ki he foha kuo hanga he ʻEiki ʻo ʻoange kimuʻa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau e kiʻi Saame ko eni, koeʻuhi ʻoku kimuʻa pea fai haʻatau lotu. Ko e Saame 127 veesi 1. Kapau ʻe ʻikai ʻe Sihova ʻa e fale, taʻeʻaonga ʻa e ngāue ʻanautolu ʻoku langa ia. Kapau ʻe ʻikai tauhi ʻe Sihova ʻa e kolo, taʻeʻaonga e ʻā ʻa e tangata leʻo. ʻOku taʻeʻaonga hoʻomou tuʻu hake hengihengi pē, mo mou nofo pē ʻo fuoloa ʻi he pō, ke kai ʻa e mā ʻo e mamahi, he ʻoku ne foaki ʻa e mohe ki heʻene pele. Mo e kakai, ko e fānau ko e tofiʻa meia Sihova, pea ko e fua ʻo e manava ko ʻene totongi ia. Hangē ko e ngaahi ngahau ʻi he nima ʻo e tangata mālohi, ʻoku pehē ʻa e fānau ʻa e talavou. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻa ia ʻoku fonu ʻene hūfanga hau ʻiate kinautolu, ʻikai te nau mā, ka te nau lea ki honau ngaahi fili ʻi he matapā. ʻI he meʻa ʻuluaki pē mahuʻinga ʻi he kiʻi potu folofola ko eni kuo lau ko eni, ʻoku lave eni fekauʻaki pea mo e langa ʻo e fale. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, taʻeʻaonga e ngāue ʻa kinautolu ʻoku langa ia. Ko e tuʻu e fale ʻi he folofola ko eni ʻoku ʻuhinga ia, ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fāmili kuo faʻu he ʻaho ni, ʻoku taʻeʻaonga e ngāue ki he langa ʻoku fai. Ka kau ʻa Sīsū ʻi he langa ʻoku fai, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki ai. Ka taʻemaʻu ʻa Sīsū, ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ai. Ko e maʻu ʻa Sīsū, ko e maʻu ia e meʻa kotoa. Pea ko e fakalotolahi ia ki he fāmili foʻou he ʻaho ko eni. Tuku ʻa Sīsū ke ne langa homo fale, kamata he ʻaho ko eni. Kapau ʻoku mou fakaʻamu ke ʻi ai ha monūʻia kiate kimoua, pea pehē ko ē ki he fānau mo e tofiʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kimoua, ke hoko ʻa Sīsū ko e kapiteni kiate kimoua ʻi he faʻu fāmili ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Fakaʻamu ange pē ʻoku aʻu pē ʻa e ngaahi faleʻi ʻoku fakahoko ʻe he kau faifekau, pea pehē foki ki he taimi ko e mate moʻoni. Ka hū ki he mali, toe ʻi ai ha ngaahi meʻa kehe ʻi heʻete moʻui ʻoku te fakaʻamu ke maʻu mei he mali. Fakaʻofa e mali ko ia. Koeʻuhi, tau hanga taha pē kia Sīsū ʻi heʻene pekia he kolosi. Ko ʻene mate, ko hoʻomo mate ia. Mate ki he kita, mate ki he loto, mate ki he meʻa ko ia. Ka lava ke langa ʻa e fāmili ʻi he fakakau mai ʻa Sīsū ki he fāmili ko ia. Fakatauange pē ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoua, pea pehē foki he poupou ʻa e fāmili. Fakamālō atu ʻi he teu kuo fakahoko he ʻaho ni. Pea pehē foki e tama kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo foaki kiate kimoua ke ʻohake ia ʻi he fale ʻo Sihova, ʻi he ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻapasia kiate ia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau longutu, mau ʻi heni he efiafi ko eni ke fai ʻa e fiefia pē, koeʻuhi ko e meʻa kuo lava ʻi he ʻaho ko eni, ko e fakahoko ʻo e fuakava ʻo e mali, ko e ouau ʻoku mātuʻaki toputapu ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke toʻo maʻamaʻa, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fai ha ʻofa fakavave ki ai. Ka ko e meʻa ke te lotua, pea te mateuteu ki ai. Mālō atu ʻOtua he ʻaho ko eni, ke fai tāpuekina mai e ongo meʻa mali he ʻaho ko eni. Mālō ʻOtua, hokohoko atu ʻa e anga fale fai. Ko ʻemau lotu ia, ke na fakaafeʻi koe ke ke kapiteni, pea ke pule, pea ke faʻiteliha ʻi hona kiʻi fāmili. Koeʻuhi ke lava ke langa ʻa e fāmili ʻoku na fakaʻamu ke langa ʻo kamata ʻi he ʻaho ko eni. Mau lotu hoʻo kelesi ke ngāngāue mai ʻi hona loto. Ke ʻi ai ʻa e fakavaivai, ke ʻi ai e kātaki, ke ʻi ai e ʻofa fakaʻotua ʻi hona loto. Koeʻuhi ko e faʻu fāmili ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni. Ko u lotu koeʻuhi ko e ongo fāmili ʻoku mau lotu ʻE ʻomi ha poto mo ha ʻilo. Koeʻuhi ko e faʻu fāmili ʻoku fai mo kimautolu e ngaahi maheni, mo e pehē foki kaungāmeʻa. Ke mau ʻave ha faleʻi lelei kiate kinaua. Koeʻuhi ko e fononga ʻoku fai, ko e fononga pē toki vete ʻe he mate. ʻOtua, mau fakafetaʻi kiate koe, mau fakamālō ʻi hoʻo ʻofa mo e tauhi ʻoku fai kiate kimautolu. Lava ke mau toe aʻusia e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ʻemau ʻi heni. ʻE tālunga mo e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻAfiona, lava ai ke mau tuʻu ʻi he ʻaho ko eni. Ke tāpuekina mai e ongo meʻa mali, mo e pehē foki e tama kuo foaki kiate kinaua. Ke nau hake ia ʻi he ʻapasia ki he ʻAfiona, pea ke nau fakalāngilangiʻi koe. Ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni, ʻi he huafa ʻo Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Mālō, ko e kole atu eni faifekau ke ne meʻa mai ki muʻa ke lotuʻi e ʻaho e tamasiʻi birthday he ʻaho ni. ʻĒmeni. Efiafi ni, koeʻuhi kuo lava atu e konga ʻuluaki, naʻe fakahoko ʻe he faifekau ʻo e TPNA, Faifekau Peuli Taukolo. ʻAnenai naʻa tau lava mai ʻanenai pea mei falelotu. Pea naʻe fai pea mo e ngaahi talatalaifale ʻa e faifekau. Fekauʻaki pea mo e ongo fāmili foʻou ko eni ʻoku na meʻa atu ʻi muʻa ni. ʻOku leva fakamolemole, ʻoku ou tui mahalo ko e fahu eni ʻo valu ko ia. ʻIkai ke ko ia. Ka ko e ʻeiki maama ko ia ʻi he tafaʻaki ʻava. ʻOku ou fakatulou atu, fakamolemole atu. Ko e meʻa naʻa ku kiʻi ʻeke ai ki muʻa pea u toki lele mai, koeʻuhi fakatulou atu ki he feituʻu na ko ē. ʻIo, mālō. Kau hoko atu au. Pea ʻoku ou fakamālō atu faifekau, kuo lava lelei e ngaahi akonaki pea mo e ngaahi talatalaifale, hono fakahoko fakakakato e mali fakaʻotua naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai. Pea ko ʻetau fakatauange ki he ʻOtua Mafimafi, ko e foʻi meʻa tofu pē ia. Ko e foʻi faiva ko ē ʻanenai, ko e foʻi faiva pē ʻa valu. ʻOua naʻa toe hangē ʻoku tete. Ko e foʻi taimi ko ē mau kei iiki, mau faʻa sio faiva ko ē he ngaahi kolo. ʻE laki fakapipiki mai foʻi faiva kalate, mo e foʻi faiva kaupoe. Pea mate ʻa e maika. Ko eni ʻoku lea, ko ia. Pea ko e mau ʻalu atu ko e faiva ko ē naʻe manako he taimi ko ē, ko e foʻi kalate pē, pe ko e kaupoe. Kae fakapipiki mai foʻi faiva kehe ia. Pea ko e mau ʻosi atu ko ē ki loto pea hulu mai faiva kehe ia. Ka ko e foʻi faiva kalate naʻe fakapipiki. Pea ʻoku tau fakatauange, ko e foʻi kalate ko ē naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai, ʻe kalakalate ai pē ʻana, ē? ʻOua toe ʻalu ʻo toe liliu. Ko ia, pea ʻoku tau fakatauange pē ki he ʻEiki, te ne tataki kimoua ʻo fakatatau ki he mali fakaʻotua kuo silaʻi kimoua ki ai he ʻaho ni. ʻOku ou tui hangē ko ia naʻe meʻa ki ai e faifekau, heʻikai ke fakaʻotua e mali, ka ʻoua leva ke fakapipiki atu mo e ʻOtua e foʻi afo ko hono tolu. ʻA ia naʻe tala atu ko ē ʻanenai ʻe he faifekau. Pea ko hoʻomo pikipiki pē ai, ka ʻoua leva pē kuo toki pule ʻa mate. Ko e efiafi ni ia, ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e fai e lotu koeʻuhi ko Oscar. Kuo lava kakato atu ʻa e fatongia kiate kimoua, pea kuo ʻoatu kotoa homau loto, mau lotu maʻa kimaua ʻi he ʻaho ni talu eni mei ʻaneuhu, ʻanehoʻatā ʻo fai mai ki he efiafi ni, pea ko e toenga ko eni, ʻoku ou tui ʻe ʻange ia kia Oscar. Ke u fai pē haʻane kiʻi lotu. Pea ko e kimuʻa ke u hoko atu, ke u lau ha kiʻi folofola. Ko e ʻuluaki kole pē kia Oscar siʻisiʻi. ʻOua naʻa ke teitei fakaofiofi koe ki he tama ko ē naʻa ke fua ai. Ko ho hingoa, fakahingoa pē koe ki ai. Pea ke hiki pē koe mei ai ʻa e tama fuhu ko Oscar Tela Hoea Kapokai. Fakatātā koe ki ai. Ko Oscar ko ē naʻa ke fua ai. ʻOua, ʻoua, ʻoua naʻa ke fakatātā ki ai. ʻĒmeni. Mālie pea toe lēsoni. Talu ʻeku lama koe, mo ʻikai ke ke ʻalu ange. Tuʻu maʻu hena ka honga kohi koe he ʻaho ni, ke ke sio ki ho totongi. Kae kehe, Meʻa fakafiefia kiate kitautolu ʻetau aʻusia e ʻaho ko eni. Tāpuaki lahi eni ki he kiʻi fāmili ko eni, ʻuluaki, ʻoiauē. ʻAi, ʻai, leva ke fakatau e mānava. ʻOku ʻikai ke u mahaki mafu, ka ʻoku ʻikai pē ke faʻa sai ʻeku faʻa tete. ʻEku ʻohovale. Ka kuo sai ia leva ke u kamata ke u fakaangaanga, ke ʻoua te u toe ʻohovale. Ke fakakoloa ʻaupito e ʻaho ni ki he ongo mātuʻa foʻou ko eni, talu eni ʻetau fetakai mai, ʻetau tuku ʻetau tokanga, mo ʻetau ʻave ki he ʻEiki, ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tau toe ʻi heni, ke fakaʻilongaʻi pea fakafiefiaʻi ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo ʻomai kinaua ʻa e ua ke taha. Ka ko kinaua ai pē eni, pea ko ia e fua pea mo e ola. ʻA eni ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he houa ni. ʻOku fua mai ʻa Oscar he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fai ai ʻa e lotu ko eni mo e fakahohaʻa he taimi ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa, kuo koloaʻia ʻa e kiʻi fāmili, pea ʻoku tau fiefia ai mo kitautolu. Tau toe kiʻi foaki ha pasipasi ki he ʻEiki, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he efiafi ni. Ei, faʻa ʻalu ʻa MC he ngaahi mali homau fāmili, sio atu pea ʻilo ko e faʻahinga ko e haʻu pē ia ke fai mo fai mo fai e meʻa ko ē he tēpile. Tali siʻi ia. ʻOku tau ʻi heni tautolu ko e meʻa ko eni ʻoku ʻai ke u fakamatala atu. Ko ia. Naʻe ʻi ai e fefine naʻe tuʻu ʻanenai he mahalo ʻoku kei hena pe ʻoku ʻikai. ʻOku ou pehē ni pe ko e hā e meʻa ʻoku siʻi tokanga mai ai ki he polokalama. Pea ʻoku ou pehē atu, hā e meʻa ʻoku ke fuʻu tokanga ai ki heʻetau polokalama, talamai ia. Ko e ʻuhinga atu ke kiʻi lelelele atu pē ha fanga kiʻi polokalama ʻoku teʻeki ke maau mai e meʻa ko ē he tēpile ko ia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke toki haʻu mai he hiva pe ko e laine ko ia, kau kiʻi tātā ai pē heni. ʻOua te ke hohaʻa ki ai kapau teʻeki ke maau. Ko ʻeku toki sio atu pē ʻoku maau pea te u toki fakakaukau ke tuku. Kapau ʻoku mou fie ʻe mou sio ko homou totongi. Uiti, uiti. Vala, vala. Ei, ʻai hamou lea ʻoua fakatātā mai kau. ʻAi ke ko e ʻaho eni ke tau fiefia. Kapau ko ha taha ia ʻoku haʻu he ʻaho ni, ʻoku haʻu ia ʻoku fakaʻiteʻita, hū ʻalu ki tahi ʻo tulihopo, pea ke mokomoko, pea ke toe foki mai. ʻAi kehe, ka ko ha meʻa naʻe kovi ai hotau loto, ko ʻetau haʻu ki he ngaahi taimi pehē ni, tuku ia ʻi tuʻa ka tau haʻu ke fakamahuʻingaʻi e koloa ʻoku fai he ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ʻetau ʻi heni. Pe ko ha meʻa ʻoku ta teletāmaki, naʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke sio, ʻoku ʻikai ko ho loto ia. Ko e meʻa ʻoku tau ō ai ʻo lotu, ke tau sio atu pē ki he meʻa ko ia pea tau fiefia pē. Ko ia. Ko e folofola pē te u saiʻia ke u lau, muʻomuʻa ke u lau muʻa ia maʻa Oscar siʻisiʻi. Tali siʻi ʻa Oscar lahi naʻe ʻosi faʻa lau pē ki ai kimuʻa. Ka te u fakaʻamu pē ke u lau e Saame ko eni, ke ʻai ia ko e Saame ia, ʻatu leva leva maʻamou he ʻaho ni. ʻIkai ke u toe kohi koe. Tuʻu maʻu, naʻa faifai pea ke tuku e kiʻi tamasiʻi ka ke ola. Te u lau atu e Saame ko eni, ko e Saame angamaheni. Ka ʻoku ou tui ʻoku tāpuaki pea ʻoku fakakoloa pē ia, ʻo kapau te tau hanga ʻo ʻomai kia kitautolu. Ko e Saame 91, ʻe ʻoatu ia he ʻaho ni, ko e hounga kiate kimautolu, he ʻofa kuo fai he ʻEiki, he manava ʻo e ongo mātuʻa foʻou ko eni, ke ʻomai ai koe ki māmani. Ka te u lau pē eni, ko e lau pē ia, ko homau loto kotoa ia, ʻo e fāmili, ʻa e siasi, pea mo e maheni. Pea ʻoku ou fakaʻamu, hiki hake koe, ʻoku tau loto tatau ke ʻave eni maʻa Oscar. Hiki hake. Naʻa fai, hiki. Sione, ʻoku ke pau ki fē? Hiki. Sai. Ko hotau loto kotoa ia ke lau e Saame ko eni, ke fakakoloaʻi ʻaki e kiʻi tokotaha ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Kau lau atu. Saame 91, te u taha pē ke ʻosiʻosingamālie. Veesi ʻuluaki, ko ia ʻoku nofo ʻi he potu lilo, ʻi he fungani māʻolunga, ʻe nofo maʻu ia ʻi he malumalu ʻo e Māfimafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Oscar, ko e Saame ko eni, ko e ʻoatu kakato ia maʻau. ʻOku monūʻia kinautolu ʻe nofo maʻu ʻi he potu lilo, ʻa e nofoʻanga ʻo e fungani māʻolunga. ʻE pehē ʻe Sihova, ko ho ʻOtua, ko ho kolo ia, ko ho ʻOtua. Te ke falala kiate ia. Ko e moʻoni te ne fakamoʻui koe, pea mei he hele ʻa e tangata tauhele, pea mei he mahaki fakaʻauha. Te ne ʻōʻōfakiʻi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke falala ki hono lalo kapakau, ko ʻene moʻoni, ko ho fakaū mo ho pā ia. ʻE ʻikai te ke manavahē koe koeʻuhi ko e meʻa fakailifia ʻi he pō, pe koeʻuhi ko e ngaahi ngahau ʻoku puna atu ʻi he ʻaho, pe koeʻuhi ko e mahaki lahi ʻoku ʻeveʻeva ʻi he poʻuli, pe koeʻuhi ko e fakaʻauha ʻoku fakaʻosiʻosi ʻi he hoʻatā. ʻE tō ʻa e toko afe ʻi ho tafaʻaki, pea ko e toko mano ʻi ho toʻomataʻu. Ka ʻe ʻikai hoko ia ʻo ofi kiate koe. Ka te ke vakai ʻo mamata ʻaki ho mata ki he totongi ʻo e angahala. Koeʻuhi kuo ke fili ʻe koe ʻa Sihova ʻa ia ko ho hūfanga ia, ʻio, ko e Fungani Māʻolunga ko ho nofoʻanga ia. Veesi 10, ʻe ʻikai tō ha kovi kiate koe, pea ʻe ʻikai hoko ha mamahi fakaʻauha ke ofi ki ho nofoʻanga. He te ne fekau ʻene kau ʻāngelo ke nau vakai koe, ke tauhi koe ʻi ho ngaahi hala kotoa pē. Te nau hapai hake koe ʻi he nima, telia naʻa tūkia ho vaʻe ki ha maka. Te ke molomoloki hifo ʻa e laione mo e ngata, ko e laione mui mo e talākoni te ke malaki hifo ia. Koeʻuhi kuo ne tuku ʻene ʻofa kiate koe, ko ia te u fakamoʻui koe, te u fokotuʻu koe, te u fokotuʻu ia ke māʻolunga, koeʻuhi kuo ne ʻiloʻi hoku huafa. Te ne ui koe kiate au. Te ne ui kiate au pea te u talia ia. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi, te u fakamoʻui ia, te u hākeakiʻi ia. Te u fakafiemālieʻi ia, te u fakafiemālieʻi ʻaki ia ʻa e moʻui fuoloa, pea fakahā kiate ia ʻa ʻeku fakamoʻui. ʻĒmeni? Ko e Saame ko eni kuo ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo ʻuni kotoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau ilifia tēvolo ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e kolona, mo e hā fua e ngaahi, hū mai e ngaahi fuʻu talākoni ʻa Siaina mo hā fua, ʻenau feinga mai ke hū mai ki he fonualotu ko eni. Ko e ngaahi lotu fakahē, mo e hā fua. Kotoa e Saame ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki lelei ki he taha kotoa pē. Ka ʻoku ʻatu ʻa e Saame ko eni maʻau ʻOsika. Ka ʻoku ʻatu kiate koe e Saame ko eni, ke ne tataki koe, ke ne maluʻi koe ʻi he taimi kotoa pē hoʻo moʻui, kae ʻoua leva kuo foki mai ʻa Sīsū. ʻĒmeni? ʻĒmeni? Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tui ʻa e Kalisitiane, ko e foʻi lea kotoa pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e Saame, mei he kamata ʻia Sēnesi kia Fakahā, ko e foʻi palōmesi kotoa pē ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ai he ngaahi ʻaho ni, pea ko e meʻa ia ʻoku kei ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Neongo ʻoku pehē he kau lotu fakaveiveiua ni ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe te tau. ʻIo, ko e Kalisitiane, ʻoku ʻaki piki maʻu ʻene moʻui, pea mo ʻene tui, ʻoku fakafalala ʻi he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e folofola, ko e meʻa pē ia ke tau ʻaki piki maʻu ki ai he fuʻu kuonga tuʻutuʻutāmaki ko eni. Pea ko e folofola ia ʻoku lau ka koloa, poaki, ʻi he hounga kiate kitautolu ʻa e ngāue maʻongoʻonga kuo fai he ʻOtua ʻi he manava ʻo e ongo fāmili foʻou ko eni. Pea tāpuakiʻi ai pea mo e foha ko eni, pea ko e fakatauange ke ke hoko ʻa ha ʻaho ko e tokotaha koe te ke hoko ko e taki lelei. Ke ke hoko ko ha tokotaha ke ke molomolo muivaʻe ʻi he tangataʻeiki hoʻo kui ʻoku mateakiʻi, naʻa ne mateakiʻi pea ʻo mole ʻene moʻui, ʻene kei tuʻuaki e ongoongolelei e kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e mau lotu mo e fakaʻamu ʻe Oscar Junior, ke ke fuʻu lahi hake ha ʻaho, pea ʻoua pē te ke luelue koe he hala Oscar Lahi, ka ke ʻalu koe ʻia Sīsū. Muimui koe he hala naʻe ʻi ai ʻa Peni Fīnau, ka ke moʻui. ʻĒmeni? Tau pasipasi ki he ʻEiki. ʻOku ou saiʻia foki, ʻoku ʻi ai foki ʻemau, ʻoku ʻi ai e lea he ʻapiako ko ē naʻa mau tutupu, fakataha mo Peuli, faifekau. Ko ʻemau ʻapiako ko ē naʻa mau ako ai ʻoku ui ko ʻemau faʻē. Pea ʻoku pehē ni, ka ʻi ai ha taha ia ne kiʻi muʻa ia ha taʻu ʻe taha, pe ko ha ʻaho ʻe taha, ʻoku tapu ke toe lea ha taha ia kiʻi mui ai. Pea ko ʻeku lea ʻoku ʻikai ke toe ngofua ke ke toe lea. Fakalongolongo. He ʻoku ou moʻoni. Kapau naʻa ku fehālaaki pea ke lea mai. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, moʻoni pē ʻeku lea mei he kamata ʻo aʻu ki he toki ʻosi ʻeku lea he ʻaho ni. ʻAi kehe, ʻoku tau fakatauange pē Oscar Lahi. Ke ke sio hifo kia Oscar Siʻisiʻi. Kiʻi mata. ʻUma ki ai. ʻO ia. Talaange ki ai, fakamolemoleʻi au, ʻoua te ke fuʻu hoko kiate au moʻoni siana. ʻO ia. ʻO ia. Te u kiʻi afe nounou pē, manatuʻi naʻe kole he fefine ʻanenai, ke tau kiʻi ʻai ʻai pē kae ʻoua leva ke nau maau. Pea ko e ʻai ke tau tuku he kuo ʻosi maau e tēpile. Ko e meʻa, ko ʻene ʻosi pē pea tau ngāue leva ki he tēpile. Ko e Sela, ē? ʻO ia. Give me five, Sela. Hallelujah. ʻO ia. Manatuʻi ko e ʻai pē ke tau kata pea tau fiefia, ʻoku fiemaʻu pē ʻe Sīsū ke tau fiefia. He ʻoku ʻikai ko ʻetau ō mai eni ki ha putu ke tau mai ʻo fakaʻapaʻapasia mo fakalongolongo. Ko e taimi eni ke tau. ʻAi kehe. Ko e kiʻi lave nounou pehē ni kātaki pē faifekau. ʻOku ou manatu ki he faʻē ko ē, ki ki he mali ko ē ʻo e tangata ʻo ʻElikena, ko Penina pea mo ʻAna. Ko e taha naʻe fānau, Sela, ē? ʻOku tonu ka ʻoku lau pē ʻoku hala. Pea naʻe fānau ʻa Penina ka ko Sela, ʻikai ke fānau. Ko e meʻa ʻoku ou kiʻi lave he ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi, ʻa ia mo ʻi nounou ke fai mo ngata ʻeku lea. Tangi pē ʻa ʻAna mo ʻene hahanu ki he ʻOtua, ko e tāpuni ʻe Sihova foki. Fai pē, fai pē, ʻa e tutu. Pea fanongo e ʻOtua, pea ne hanga fakaʻatā. Naʻe talaange pē ʻe Sela, kapau te ke hanga ʻo ʻomai haku tama, naʻe fai ʻe Sela e tukupā. Naʻe ʻohovale ʻa e tamaioʻeiki, ʻa e tangata ʻa e ʻOtua, he toe fua atu ʻe ʻAna ʻa Samiuela. ʻO ne talaange, naʻa ke manatuʻi ʻeku tangi ko ē he fale lotu, ka ke tā mai ko ē ʻoku ou konā uaine, pe naʻa ku inu pia, pe naʻa ku inu hopi, pea u toki haʻu heni. Ko au naʻa ke tala mai ko ē pe ʻoku ʻai ka mo tuku ʻeku faʻahi konā ki he lotu. Naʻe ʻikai ke u konā. Ka ko ʻeku ʻuhinga, naʻa ku fuʻu ongoʻi ʻaupito ʻeku faingataʻaʻia. Ko ʻeku ʻuhinga ʻeku hangē kuo ngali konā hoʻo vakai mai. Ko ʻeku tōtōivi ʻeku kole ki he ʻOtua, naʻa ku fuʻu fiemaʻu pē ke ha taha hoku manava. Pea ko eni ʻoku ou fua mai ko eni. Pea ʻoku ke ʻilo koā, ko ʻeku tala atu he ʻaho ni, ko ʻeku haʻu mo hoku foha, ʻa ia naʻa ku kole ki he ʻOtua, te u tuku atu he ʻōlita ʻo e ʻOtua, ke faʻiteliha ki ai e ʻOtua. ʻE ʻAna mo ʻElikena, kātaki, ʻe Valu, te u kiʻi uiui fakataimi ko ē ko ʻElikena. ʻElikena mo ʻAna, kuo fai e tukupā ke ʻave ʻa ʻOsika, ke ʻave ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ka mo loi, ʻoku ʻafio ʻa Sihova. Mo tokanga. Kae kehe, ʻoku ou fakatauange ki he ʻOtua. Ko e koloa kuo fai ange ʻAna, ʻAna, sio mai koe kiate au. Fai ange, fai ange pea ʻoatu. ʻAi ke ke hangē ko e foʻi tukupā mo e tūkunga loto naʻe ʻi ai e hoa ʻElikena. Fua atu kia ʻĪlai pea talaange, ko e tokotaha eni naʻa ku ʻosiʻosi ivi ʻeku moʻui he kole ki he ʻOtua. Pea ko eni kuo ʻomai. Pea ko eni ʻoku ou haʻu ʻo ʻoatu ia ki he ʻōlita ʻo e ʻOtua, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua, heʻikai te fai haku pule ki ai. Pea u fakatauange ia ʻOsika he ʻaho ni, ke hangē mai ko e siʻi loto ʻo Valu mo e loto ʻo ʻAna, ke ʻave moʻoni ʻa koe ia maʻa Sīsū. ʻĒmeni? Haʻi fakataha kimoutolu mo e haʻi kuo fai he faifekau ʻi he foʻi afo ʻe tolu ko ia. ʻOku ou ʻilo ʻe tolonga pea taʻengata. ʻE hoko e foha ko eni ko ha foha te tau laukau ai ʻa ʻaho, pea ʻe fiefia ai ʻa e ʻEiki ʻo kapau te tau he ne ʻoatu ha kiate kimoua, ʻa mo e toenga, ka tau tefito kia ʻOsika. Tuku ke u fai e lotu, ka tau toki hoko atu. ʻĒmeni? Kole pē ke mou kātaki tuku ke pōtalanoa, ka mou tokanga mai, he ko e meʻa ʻoku tau ʻi heni ai ko e tau mai ke ouau ʻo e efiafi ni. Ko e kole atu pē ke mou kātaki, ka mou kui ʻOsika ki he ʻEiki mo ʻetau fakafetaʻi. ʻEtau lotu, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku mau fakamālō, taʻeʻaho tatau ki he ʻAfiona. Ko e moʻoni ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua fakaofo, ko e ʻOtua lahi koe. Te mau lava ʻilo eni ʻi he hā, ʻoku mau sio mata he ʻaho ni, ki he fakaofo ʻa ho nima. Ki he lahi ʻa hoʻo ʻofa. ʻAnenai ange naʻa mau fiefia ʻi he maʻalali kuo fakahoko ʻa e tamai pea mo e faʻē ʻi he founga ʻa e ʻAfiona. ʻI he houa ni, ʻoku ʻohake pea mo e foha fakataha mo kinaua. Ko e meʻa ʻoku mau fakamālō atu ai. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō, kuo lava e taʻu kakato ʻe taha ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai mo e fanga kiʻi tamaiki lahi tatau pē pea mo ia kuo siʻi tokoto atu kinautolu ʻi tānekinanga. ʻOku ʻi ai e niʻihi tatau pea mo ʻOsika ʻoku nau ʻi he falemahaki. Ka ʻoku ne haohaoa ʻene moʻui ʻi he tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona. Mau aʻusia e ʻaho ni ʻoku mau haʻu ke maʻalali, mau haʻu ke fakaʻilongaʻi, ʻoku mau haʻu ke fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he tataki pea mo e ʻofa kuo ke fakahoko ki heʻene moʻui. ʻOku mau lotu ia fakatatau ki he folofola naʻe lau, tuku ke hoko ia ko e palōmesi ʻa e ʻAfiona ke tataki ʻaki ʻa ʻene moʻui pea mei he ʻaho. Fai tāpuekina e ongo mātuʻa foʻou ko eni, pea pehē ki hona fāmili, ki he fahu ʻo Valu, faifekau pea mo e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻi he efiafi ni. Fai tāpuekina e taha kotoa pē ʻEiki. ʻE mau maʻu ha ʻaho lelei, ʻaho fiefia, ʻi loto, ʻe mau fiefia ko ʻemau fakafetaʻi, ke fakahikihiki pē ʻa e ʻAfiona. Fufū pē kimautolu, kapau te mau fiefia, Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo ke fai ʻoku mau fiefia ai, ka ko e lāngilangi pea mo e kolōlia ke fakafoki atu pē ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina e taha kotoa pē, ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ʻange leva e maika kia Sela, ke ne hokohoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau, kuo lava e lotu ʻo e ʻaho. Ko e meʻa eni te tau hoko atu. Te u toe kole pē faifekau muʻa ke kātaki toe hivaʻi mai pē ʻa e hiva birthday, ka te u kole ki he tokotaha ko ē, ʻe Seta ke ne tutu mai ke ke ʻa Oscar, Paletua Junior Fīnau. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oscar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Oscar. Happy long life to you. He ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho, ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. He ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. Ne ʻosi pē ko eni fai leva ʻetau lotu kai. ʻEna meʻa mai ke fai ʻena ouau, ʻena keke. ʻOsi ko ia pea te u toe kole pē ki he faifekau ke toe fai mai e lotu kai, ko ʻetau kamata ia ʻetau. No, no, this okay. Mālō, tau fakamālō ki he ʻEiki, kuo lava ʻetau ouau kotoa pē ki he ʻaho ni. Tau hoko atu ki he konga mahuʻinga, faifekau ke ne fakahoko mai e lotu ko ia. Mālō, ka tau toki hoko atu. Tau lotu. ʻIkai ke mau pahi pe te mau fiu he lotu, hono taʻinga e lahi e lelei ke fakakoloa kimautolu ʻi he houa ni. Ko ia ʻoku mau hapai hake ʻa e houa mahuʻinga ko eni. Koeʻuhi ko e meʻatokoni kuo teuteu kinautolu ʻa e ongo fāmili mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Pea ko eni kuo tuku ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, kau faifekau, ʻo mai e ongo meʻa mali, Oscar, ʻEiki Maama ʻo Valu, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi heni mo kimautolu ʻi he efiafi ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻo tekaki hake ki hoʻo ʻAfio, ke tāpuakiʻi e meʻa kotoa, meʻatokoni kotoa pē kuo teuteu. Ka toʻo mei ai ha ʻinasi, pea ʻilo mei ai e faifekau, pea ʻilo ai e ongo meʻa mali, pea mo Oscar, kae ʻumaʻā e ʻEiki Maama, ʻa e kau ʻEiki Maama ʻoku nau ʻi he tēpile muʻa. Kimautolu ni. Tuku ke maʻu ai ha ivi mo ha mālohi, koeʻuhi ko e toenga ʻo e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. Fakaafeʻi e tēpile na kuo ʻosi fakaava atu, ke mou meʻa atu ki mui ʻo maʻu mai ha meʻatokoni ka tau toki hoko atu. Eni kuo fakahoko atu kuo faingamālie e tēpile ke mou meʻa mai ki ai. Thank you. don't need a man to be the God you are. You have chosen me to call me your own. You are God from beginning to the end. There's no place for argument, 'cause you are God all by yourself. There's time and season in your hand. You call for light out of darkness, and you don't need a man to be the God you are. You have chosen us to call us your own. You are God from beginning to the end. Beginning to the end. There's no place for argument. But you are God all by yourself. There is time and seasons in your hand. Call for light out of darkness, and you don't need a man to be the God you are. You have chosen me to call me your own. Mālō pē hoʻomou ʻilo, kae fai atu e kiʻi fakahoha atu ʻana. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko e ngaahi ko e fakatau fakaʻosiʻosi ʻetau kātoanga. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻeku kiʻi fatongia. Ko e kiʻi fatongia ko eni, pehē ia ko ha fakahāhā pe ko ha siʻi meʻa ʻoku maʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe he faʻē ko eni. Ka mahalo ko e fanga tokoua ko eni, ʻe siʻi fanga fakakata homa fatongia faʻifaʻi. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō ai ki he ʻOtua, ke ne ʻomai pē ha nonga, ha melino, ha feʻofoʻofani kiate kitautolu ʻo na hoko e meʻa ko eni, ke ne ʻomai e tuku ai hotau ngaahi vā. Tuku kia Sihova ke ne fakakakato atu fatongia ʻo e faʻē ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ko e kiʻi foʻi keke, ʻuluaki ia, Oscar Paletuʻa Fīnau Junior. Siʻi foaki ia ʻa e faifekau. Naʻa ne lotu e ʻaho Oscar. Ka Talau, faifekau Talau. Keke hono ua. Toe foaki pē ia maʻa e faifekau. Ne fai hoko ʻa e meʻa mali ko ē ʻi he ʻaho ko ē. Faifekau pē. Pea ko e keke hono tolu. Foaki ia maʻa e Huitangi, ʻa e faʻē ʻa Palo, Mele Kaufusi. ʻAlu fakataha ia mo hono kiʻi falaʻofi, kae ʻumaʻā mo e nofoʻanga MC birthday. Ia. Fakamālō atu, kuo lava atu e kiʻi fatongia. Ka tau hoko atu. Mālō. holding hands up to the skies. Oh yeah, paradise. Ooh, paradise. Paradise, oh yeah. Oh, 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 oh. Paradise. Ooh, paradise. Paradise, oh yeah. Oh, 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 yeah. Hey. What's the thing about the dog? Boys and girls keep seeing each other while the girls picking up their flowers. And there I was standing in the place, shining like a star, surrounded by the clouds. I feel like I'm in love today. Well, the angels spread their wings and fly. Oh yeah, singing like a choir. Yeah. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi fuʻu kiʻi tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa e mokopuna ʻa e mehikitanga ʻe Levita. ʻE ʻiate au, Veri, ʻEseta, ʻEteka, ʻEkea. ʻAna, Vale, ʻikai ha maʻu meʻa ʻe maʻu. Fakamālō atu, ʻoku toe ʻi ai mo e tālunga ʻe taha pē mei he faʻahi ko eni ʻo ʻAna. Pea tau ngata he taimi ni, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane lea, ʻatā e foʻi taimi ni ke ne fai. Mālō ʻaupito mo e faingamālie. Kole ke tuku pē fakafetaʻi ki he ʻOtua ke ʻomai e moʻui fakaʻofoʻofa ko eni ke ʻIo, hiva e pito. Kātaki, lolotonga tā e fasi, tatangi e telefoni ia he telefoni. ʻE ke tali ke te poko atu. ʻO, ka ko ne ʻosi. ʻO, tā ko e foʻi fasi, fakaʻosi ke tatangi e telefoni. ʻO, kiʻi ʻatā pē ʻo poko atu, vaha toe māfana. ʻAtā pē māfana. Kole atu ki he kiʻi kau leka ʻoku tau pai tuli ko ē mo kiʻi tuʻu maʻa kiʻi foʻi meʻa ke ʻaonga mo mai ʻo fakaʻaongaʻi e tēpile. Laʻā mo e kau kiti ko ē tuli ko ē. ʻO maʻa kiʻi foʻi item ke mo toko star ena ko ena ʻoku mali ʻaho ni. ʻO tuha ko ē kiʻi foʻi meʻa ke ʻaonga mo tangutu. Vave. Tō mai ange e lakau ke uvea atu ke vave. Sai, ko e taimi ni ko e kole atu pē ko ē, ʻatu e kiʻi foʻi fakameʻite ko eni mei he kiʻi fānau ko eni. Ka hili ia ka toki ʻi ai ha loto ʻoku kei toe pea hoko atu. ʻIo, ko e ʻatu e kiʻi foʻi Sai, taha pē ne mou tuʻu laine taha pē mei muʻa ki mui. Haka kātoa pē ki muʻa ka laine taha pē. Sai. I got joy, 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 oh joy, joy, joy. In my life, oh, I got joy, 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 oh, joy, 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 joy overflow in my life. I got joy, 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 oh, joy, joy overflow in my life. Oh, I got joy, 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 joy. Joy overflow. I got joy, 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 joy overflow in my life. I got joy, joy, joy overflow in my life. Peace like a fountain. My life is sweeter, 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 joy overflow. I'm the heritage of God. Hey, great things are spoken over me. My life is greater, greater, greater joy overflow. Everybody sing. I got joy, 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 oh, joy, joy, joy. I feel alright. Counting my blessings, never one by one. Help me sing. I got joy. fefaʻuhi ʻi he mātanga ʻaho ko eni. ʻOku toe ʻetau kiʻi tālunga ʻe taha, mahalo ko e fakaʻosi pē ia ki heʻetau pō ni, pea tau toki lotu tuku. Ko maʻu e taʻahine tālunga. Lisati, ko e tokoua eni ʻo e taʻahine mali. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi lea ʻi he houa ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻAna pea ko e tuofefine au ʻo e tamai ʻa ʻAna. Pea ko ʻAna ko e fakahingoa mai kiate au. ʻOku ou tuʻu pē he houa ni, ko e ʻuhinga ko e tamai ʻoku ne kei lockdown atu he fonua muli. Ke tuʻu pē ke u fakafofongaʻi ke fai ha kiʻi lea. Fakamālō. Kimuʻa pē fakamālō, ʻoku ou toki haʻu ha taha ʻo fai ha lea ka ko e ʻuhinga ko e tuʻu ʻa Sela ʻo pehē ko e ʻaitemi fakaʻosi pē eni, ʻosi e kātoanga ʻaho ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu he efiafi ko eni, ke fakafofongaʻi atu au mo e tamai ʻa ʻAna. Ke fai pē ha fakamālō. Ko hono moʻoni, fāmili ʻoku, ko e toe pē ʻa e fānau, kuo mole atu e kau tangataʻeiki. Pea nofo muli atu e kau mama mei ai. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu. ʻOku ou tuʻu pē ke u lea fakataha pē. Neongo ko hono lea ʻi he matapā fakasanisani. ʻIkai ke mau maʻu e siliva. ʻIkai ke mau maʻu mo e koula. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu ko e huafa pē ʻo Sīsū ko homau polepoleʻanga pē ia. ʻOku ʻoatu ʻaki ʻemau talamonū fakafofongaʻi atu e kui ʻa Junior. ʻE talamonū mo e ʻofa lahi. Ko e ʻuhinga ko e hoosi ia hotau taha. Junior, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe maʻau. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu ko e folofola. Pea foki talamonū atu kia ʻAna, pea pehē ki hono hoa. ʻA e fakakaukau fakapotopoto ʻoku fai, ke fakahoko e fāmili foʻou he ʻaho ni. Ko ʻeku kole atu pē kiate koe, hoa ʻo ʻAna, kātaki pē ʻoku ʻikai ke u maheni au mo ho hingoa. Ka ko e faifai ange pē, mahalo pē ko e lea eni. Meimei fai he tamai ʻa ʻAna, he ʻaho ko eni. Ka faifai ange pē ʻoku ke fiu hono tauhi. ʻOua muʻa naʻa ke tā ʻia ʻAna. Ka ke fakafoki mai pē he ʻikai te mau fiu mautolu hono tauhi ʻo ʻAna. ʻIna, ko e ʻuhinga ko e fatongia poto kuo mou fai ʻi he ʻaho ko eni. Mau tangutu ai pē, pea mau ongoʻi pē kuo mau ngali poto, ko e ʻuhinga ko e fua fatongia poto kuo mou fai fanga faʻē. Kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha fua fatongia ʻoku ʻikai taau, fai fatongia ʻoku tōnounou. Tuku pē ke mau hūfanga ʻi he lotu. He ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu, ko e lotu pē. ʻOfa lahi atu ki he taha kotoa pē, fakatauange pē ke tau mātuku he ʻaho ni, ʻi he melino ʻa e ʻEiki. Pea faifai atu ai pē ʻi he kahaʻu, ʻofa atu, mālō. Naʻe siʻi folaha ko ena ʻi mui pea naʻe kei feia. ʻE anga fēfē. pē ʻo hū mai ki heʻemau kātoanga. Ko e masiʻi mei he TV. Kata. Meʻe tonu ʻa Oscar he lahi Zumba. Feinga pē ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi, ʻo fakahoko mai mei he kaungāʻapi. Pea ko ia, ko e meʻa naʻa tau ʻalu hifo ai pē, ʻalu hifo ai pē ke tau fafana. Heke, fiemaʻu pē ke tau fetokaʻiʻaki pē. Mahuʻinga pē mo ʻetau tokaʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi hotau ngaahi ʻātakai. He te tau feohi pē mo nautolu, kae leva ke tau toki mate. Ko ia, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, meʻapango pē ko ʻene hoko e ngaahi meʻa. Ko e kakai ʻa e ʻEiki, kuo teu pē kitautolu, te tau fiefia pē pea ka aʻu pē ka ʻoku ʻi ai e makatuʻunga lelei ʻaupito pē ke tau. Pea ko ia, tau fakaʻamu pē ke ongo atu pē ki he ngaahi ako ko eni, fanga kiʻi training fekauʻaki pea mo e fai mali. Koeʻuhi ko e laiseni ko ē ʻe faifekau ke fai e fakahoko e mali. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa fakatekinikale pea ʻikai ke lava fakahoko ia ʻaneafi ko ia. Ne toe kiʻi fakatuʻupakē e faifekau kae mālō pē ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku maau pē foki he taimi kotoa pē. Pea mālō ko e tuʻo ua eni kiʻi fakavavevaveʻi pē atu ki he faifekau pea mo ʻene tali pē. Pea ko ia faifekau Peuli, ʻoku mau ongoʻi ʻaupito ʻa hoʻo, ʻo ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē, Sela, kau maʻa ho tehina, fakamālō lahi atu hangē ko ē kuo ʻosi lea ki ai ʻa ʻAna ia ʻanenai. Mālō muʻa ʻoku mau ngali poto kātoa ai pē hoʻomou ni. Mālō ʻaupito, kapau naʻe maʻu e koula naʻe keli homau kolo, naʻa ku ʻomi hamou konga meʻa ke ʻai hamou nifo. Ka ko e pango ʻikai ke maʻu, ʻoku ke ʻilo kapau naʻe maʻu Sela, ʻe kau mo koe ia he haʻu ʻo kole, ke ʻatu haʻo kiʻi meʻa. Kae kehe, mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu, hounga. Feingaʻi atu ʻa leva e ko ia. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ni. Fakafofongaʻi atu e fakamālō. Fakamālō atu kia Kea, kau maʻa e kau tangata pea mei he TV, TPN, ngaahi fai fatongia ʻoku mou fakahoko ʻi he efiafi ni. Pea mo e taha kotoa pē ʻoku mou fai e ngaahi item, mo e ngaahi ʻofa, ʻi he efiafi ni. ʻOku hoko kotoa pē ia, ke tau fiefia, pea fakamahino ʻoku hounga kiate kitautolu ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, makatuʻunga he toko tolu ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakafoki atu kiate kimoutolu, ʻo fakatatau pē ki heʻene palōmesi, ʻo liuliunga tāpuaki ki he nima kotoa pē naʻe ʻofa mai, mo e taha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ni, ke fakakakato ʻetau fiefia. ʻOku ou kole fakamolemole atu, hangē ko e lave ne lave ki ai ʻa ʻAna. Kapau ʻoku ʻi ai hamau tōnounou, mou fakamolemole pē, ʻai pē kātaki ke lahi, ē? Mou ʻalu he Sāpate ki he lotu, pea mou talaange kia Sīsū, mou fakamolemoleʻi ʻene ʻi ai e kiʻi tōnounou ka ke fakamolemole. Ko ia. Fakamolemole, ko e tōnounou ʻamautolu, ka ke toe ʻilo pē ʻe toe fēfē, ko e ngataʻanga pē ia. Ko homau lelei taha, ʻoku mau fai pē ia ʻi he efiafi ni, pea ko ia. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻi he lelei taha, ko hono ia. Ko ia. Kotoa pē ʻoku ke lava meʻa mai he ʻaho ni, ka tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, nofoʻia ʻiate kimautolu folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he ongo fāmili foʻou kae ʻumaʻā ʻa Oscar pea mo e taha kotoa pē. ʻOua naʻa hiki, kae fai